aquí la tradición de lo que es el día de campo. Aquí estamos echándole, preparando todo para aventar. Vean ahí cómo se prepara lo que es el tradicional trueno del día de campo. Aquí ya es tradición, aquí él es de la segunda, tercera generación, segunda generación se me hace, que van dejando aquí su legado. Vean ahí cómo lo está preparando. Allá de aquel lado está el abuelo, que es el que está dejando la tradición. Están todos los chavos que lo acompañan. Ahora vamos a que le dé crán. Échale crán, no para aventárselo. Fue levantado ahorita más a rato. Ahora sí no le quieres. Ahí va,